Good morning, everyone! Gising na po ang baby namin. Ang pogi ng baby ko, oh. Oh, so pogi. Ang pogi mo naman. Hey! Pogi, oh. Tayo kiss nga. Apo. Apo. Ba. Bo. Ka. Apo. Ka. Ko. Ko. De. De. Apo. Apo, egg. Or elephant. Ikaw nga. Po. Blankies. Sabi mo, tatay. Dati. Sabi mo, nanay. Dati. Ang tate, nanay. Sabi mo, ate. Ate. Kuya. Ka. Kuka. Sabi mo, daddy. Daddy. Mommy. Mom. Daddy. Daddy. Mom. Asa si daddy? Tawag mo daddy. Dad. Tinatawag mo si daddy. Pa. Daddy. Ah. Sabi mo, bubble, pop. Papa. Bubble, pop. Bubble, pop. Sabi mo, up. Apo. Ba. Ko. You want car? Papa. Sige na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Pepe. Bye-bye. Pepe.